Wel, rwan, dyn ni'n ewyddgyrraedd un o leoliadau pwysicaf Paris, Notre Dame. Mae clwch swnllid newid fy'n bant. Dwi'n meddwl allwch chi deimlo am un o'r gymeriadau pwysicaf y nofel enwog. A tu ôl i fi, mae yna dŵr lle mae rai ohonoch chi ddim am heiet wedi ei weld o yndringo, dwi ddim yn credu roedd Victor Hugo wedi bwriadu hynny i ddigwydd, oherwydd mae Quasimodo yn anabl iawn. Ond, mae fo'n neis i brofi'r lle.